tervist , head kolleegid . minu nimi on Jüri Kurvits ja esitan teile lühikese ekspromti kooli matemaatika teemal . täpsemalt võtame täna fookusesse õpetamise õppimise protsessi ja uurime siis , kuidas on nüüd viimased kakskümmend aastat mõjutanud siis seda , mis toimub tunnis ja mida tehakse matemaatikatunnis või kuidas võiks matemaatikat õpetada . ma alustan oma lühikest kõnet , siis paari lihtsa näitega . aga väga huvitava näitega . kunagi TIMSSi uuringu raames selgus , et ühe riigi õppealased tulemused olid ühe konkreetse temaatika öö, raames tunduvalt paremad kui teistel riikidel . ja siis selgus , et tegelikult seda teemat selles riigis ei õpetatudki veel , lihtsalt ei jõutud õpetada selleks uuringu läbiviimise ajaks . aga tulemused olid järsku tunduvad paremad . see ju on ju päris tõsine mure , et kuidas siis niimoodi , et me ei õpeta , aga tulemused paremad . kas siis midagi on siis valesti ? tegelikult on , aga mis , räägime hiljem . teine näide tuleb minu enda doktoritöö raamast . et ma uurisin sama õpilase neli aastat ja kunagi , kui nad jõudsid seitsmendasse klassi , ma tegin neile testi septembri lõpus ja sealhulgas olid ülesanded võrdelisele seosele . ja te teate , seitsmenda klassi õppeaasta keskel õpitakse seda teemat ja noh , eelduste järgi pärast seda teema õppimist võiksid tulemused paremad olla . aga kahjuks aprillikuu testsid näitasid , et tegelikult õpilaste teadmised selle teema osas on muutunud kehvemaks . strateegiate arv väga palju väiksemaks ja absurdsete vigade arv väga palju suuremaks . nüüd tekib küsimus . mis siin siis nende kahe näite põhjal siis võiks nüüd järeldada ? tegelikult järeldus on suht lihtne ja seisneb selles , et see , kuidas õpilased matemaatikat õpivad , avaldab mõju sellele , mida nad lõpuks on omandanud ja millest ja kuidas nad seda aru saavad . ja siin ongi kaks lähenemist matemaatikaõppele . esimese lähenemise järgi matemaatika on kui , otsekui tööriistakast ja õpetaja on siis autoriteet , kes jagab teadmisi , näitab , kuidas käib vastavad , võrreldav lahendamine ja õpilase roll on , on eelkõige selle õpetaja poolt edastada teadmise , siis reprodutseerida õigel hetkel . ja sellise , ütleme , lähenemise korral on siis õppeprotsessi ülesehitus ka tund , teema , tund , teema , siis tunni kontroll ja siis uuesti tund , teema . aga matemaatikale võib , matemaatika õpetamisel võib ka teistmoodi läheneda . et see teise lähenemise järgi on tähtsam matemaatikaga tegelemine , mitte tüüpi ülesande lahendamine ja eksamiteks , kontrolltöödeks ettevalmistamine . ehk see kontrolltööd ja eksamid on nii-öelda selle õppeprotsessi kõrvalprodukt , mitte eesmärk ja õpetaja selle lähenemise järgi ei peagi kõike põhjalikult lahti selgitama . õpetaja on suunaja , kes abistab õpilaste uute mõistete ja seoste märkimisele , uurimisele ja toetab selle õppimise protsessi . ja ei ole avatud tahvli ees see , kes näitab , kuidas mingi asi käib . ta püüab kujundada seda sisulist arusaamist läbi erinevate tegevuste . seega , kui meil klassiruumis domineerib see esimene lähenemine , siis on õpilastel tekkimas selline instrumentaalne arusaam matemaatikast ja vastavatest mõistetest ja protseduuridest . ja sellise instrumentaalse arusaama puhul on õppija matemaatika teadmised ja oskused sellised , et nad ei moodusta ühte loogiliselt tervikut ja , ja mõistete sisuline arusaamine on puudulik ja selliste väärarusaamade tekkimine on väga kerge protsess . aga on ka teine arusaam olemas . selline mõttesõnade arusaam , mis vastab sellele teisele lähenemisele . ja selle teise lähenemise tulemiks on sügav ja kestev mõistmine ning võime kasutada neid omandatud teadmisi ja oskusi uues situatsioonis , sealhulgas ka teatud reaalelu probleemi lahendamisel probleemide lahendamine on üleüldse viimasel ajal üks väga tähtis märksõna . ja , ja kui te vaatate õppekava arendusi nii Eestis kui ka mujal , siis te ja , ja üld, üleüldse seda , mis , mis toimub ka ütleme , testide arendus , testide või eksamite arenduses väljaspool Eestit , ma mõtlen , see teadmiste ja oskuste kasutamine uues situatsioonis on muutumas aina aktuaalsemaks et tänapäeval ei ole piisav , kui laps oskab lihtsalt lahendada ruutvõrrandit , noh , ütleme lihtsuse mõttes , onju , või lihtsalt oskab lahendada , ma ei tea , või leida integraali või leida tuletisi , onju . see , sellest tänapäeval on vähe . ta peab olema võimeline sedasama asja kasutama teatud situatsiooni , esiteks uues situatsioonis , ta peab olema võimeline need üle kandma uude situatsiooni ja , ja teine , ta peab olema võimeline kasutama neid ka teatud reaaleluprobleemide lahendamisel aga selleks , et laps oleks võimeline neid teadmisi , mida ta siis on omandanud , kasutada uues situatsioonis . see , see , see tähendab seda , et , et see matemaatikaõpe peab olema niimoodi üles ehitatud , et need teadmised oleksid ja see arusaam oleks mõtestatud . ja , ja sellest tulebki minu tänase ettekande pealkiri , instrumentaalne versus mõttestatud matemaatikaõpe . ja kui teid huvitab see , mis suunad on maailmas , on ju , matemaatikaõppes , siis see on üks selge suund , et liigutakse instrumentaarsest matemaatikaõppest , mõtestatud matemaatikaõppe poole . ja , ja , ja , ja meie eesmärk Eestis loomulikult on ka , seisneb selles , et igal õpilasel kujuneks mõtestatud arusaam matemaatikast . kuidas see siis saavutada ? loomulikult läbi siis selle , kuidas toimub õppeprotsess mul on siin ka üks ingliskeelne siis tsitaat . teadlased toovad välja , et kui me tahame , et lastel kujuneks sisuline arusaam asjadest ja , ja , ja see õppimise protsess oleks mõtestatud , siis see , kuidas me nendega koostööd teeme , see , kuidas on üles ehitatud õppeprotsess . see , see väga tõsiselt mõjutab seda ja , ja kui te tahate sellest , sellist sisulist arusaamist saavutada , siis teie lapsed peavad olema kaasatud matemaatikaga tegelemise protsessi . et see , et kui on kogu õppeprotsessi fookus on , on , on teatud tüüp ülesannete trillimisel , tüüposkuste harjutamisel , siis kahjuks väga tihti , esiteks õpilased ei ole kaasatud õppeprotsessi ja teiseks ei ole lootust ka sellele mõtestatud arusaamise tekkimisele . Tekimisele. seega , kui te tahate liikuda instrumentaalselt matemaatikaõppelt selle mõttes selle matemaatikaõppe poole , siis te peate tundma muret ka sellele , et teie lapsed oleksid kaasatud õppeprotsessi . ja nüüd vaatamegi lühidalt , mida tähendab kaasatus tänapäeval . on tegelikult neli taset kaasatusel , kognitiivne , emotsionaalne , käitumuslik ja viimane on agent agentsus , mis mulle minu , mulle tundub , et see on kõige tähtsam tegelikult . põgusalt vaatame , kognitiivne kasutajate tähendab seda , et õpilane on, on võimeline selgitama õpitut oma sõnadega , toob näiteid , seob seda , seda teemat eelmisega , et tunnis on ta aktiivne selles mõttes , et ta proovib luua oma näiteid õpitu kohta . ja , ja siis siin ongi nüüd veel kaks lauset allpool mis on nagu siis nagu näitavad siis , siis nagu seda mitte siis kaasatust , onju . et näiteks , kui teie lapsed ei tea , väga tihti tunnis , et mida õppida , kust alustada , on segaduses , siis see on märk sellest , et ta ei ole kognitiivselt kaasatud . teine on emotsionaalne kaasatus , et õpilane peab tundma ennast hästi tunnis . ta on huvitatud ning peab nautima , onju et ei ole hea , kui ta tunneb ebakindlust , kui tal on igav tunnis . et ärge segage seda siin , sega sellega , et kõik peab fun olema , ei pea kõik fun olema , onju , selles mõttes , aga peab ennast tundma hästi . jah , et peab nautima uute asjade õppimist . kolmas on siis käitumislik , siis äh, kaasatus ja käitumislikku kaasatust on vist kõige lihtsam tunnis märgata sest iga õpetaja saab aru ju , et kas õpilane pingutab tunnis , kas ta suunab tähelepanu , kas ta kuulab , kas õpilane osaleb aruteludes või ta pigem töötab tunnis nii palju , kui oli vaja , et läbi saada , onju . et õpetaja ei pahandaks ja , ja pigem tegi näo , et ta töötas kaasa . siin slaidil on ka mul niimoodi , et kaks ülemist näitavad , et laps on nagu siis kaasatud õppeprotsessi , kaks alumist väidet õpilase läbi õpilase prisma näitavad seda , et ta ei ole kaasatud , on ju . ja neljas , minu meelest üks kõige tähtsam kaasatuse tüüp on see agentsus . et ja see agentsus väljendub selles , et õpilane avabaldab arvamust , ütleb kui vaja abi , küsib küsimusi , mis aitavad õppida loomulikult , mitte seda , et , et umbe , umbes seda , et, et , et mida te eile õhtusöögiks õpetaja sõite , on ju . et kui õpp- , õpilane tõesti ütleb õpetajale , kui tal midagi vajab või , või ta soovib , õpib , noh õppimise mõttes , on ju . kui ta esitab küsimusi , mis tal aitavad õppida . kui teie õpilased käituvad niimoodi tunnis , siis on nad kaasatud ka selle äh, agentsuse mõttes . aga kuidas siis , alati tekib küsimus , et kuidas see kaasatus siis saavutada , et äh, kuidas , et äh, siis õppeprotsess niimoodi üles ehitada et laps oleks kasutatud nii kognitiivselt , emotsionaalselt , käitumislikult kui ka siis see viimane agentsus , mis on väga tähtis , on ju . seda saab saavutada läbi vastava pedagoogika . ja Michael Fullan räägib sellest , et uuel pedagoogikal või siis pedagoogikal , mis vastab siis digiajastule , et selle , selle raames peaks vaatlema kolme komponenti . ülemine on , et seal mul digivahendid ja vastavad ressursid . teine on innovaatilised stsenaariumid ja ülesanded . nii-öelda üle uut tüüpi ülesanded . ja kolmas on siis uued partnersuhted . mina alustaksin sellest viimasest alumisest , sest minu arvates see on selle kõige alus . et kui need partnersuhted ei tööta , siis ei ole mõtet rääkida ka , ma ei tea , innovaatilistest stsenaariumitest , mingisugustest teist tüüpi ülesannetest ega ka ligivahendite kasutamisest . seega matemaatikaõppe puhul on kõige tähtsam , et tekiks need partnersuhted . kuidas need siis partnersuhted nüüd kujundatakse ? siin ma tooksin välja kaks teooriat . üks on siis võimekus uskumusteooriaga seotud ja see on Gerald Veki poolt välja töötatud see on ja see on seotud sellega , et õpetaja peab olema juurdekasvu usku ja , ja juurdekasvu usku toetav . meie peame uskuma seda , sellesse , et iga õpilase võimed on arendavad ja minu enda kui õpetaja võimed on ka arendavad . see on see , kui rääkida sellest asjast lühidalt . nii ja , ja teine komponent siin , selle siin ma tooksin välja psühholoogilised baasajandused ja nende rahuldamise , see on äärmiselt oluline , ütlen ausalt teile , see , kuidas te räägite , kuidas te , kuidas teie lapsed tunnevad klassiruumis , see , sellel on väga suur mõju tegelikult sellele , mida te lõppude lõpuks saate , mis on need lapse teadmised ja oskused matemaatikas . ja , ja kui tuua välja need, need psühholoogilised baasvajadused , siis on neid kolm tükki . kõik kolm on tähtsad ja kõik kolm on tegelikult tähtsad korraga . mitte nii , et ühte ma toetan , teisi kahte natukene , kõik korraga . ja ütlen ausalt teile , kui laste psühholoogilised baasvajadused pole täidetud , siis matemaatika õppimine põhimõtteliselt polegi võimalik . vähemalt sellisel tasemel , nagu me tahaksime seda . ja tegelikult ütlen ausalt teile ka seda , et kui teie juhtkond koolis ei , ei toeta teie õpetajate psühholoogilise baasvajadusi , kui need ei ole rahuldatud , siis ega see õpetamine ka on suht võimatu , ütlen ausalt teile . nii et see ei, ei, ei käi ainult niimoodi , et teie peate olema juurdekasvu usku ja teie peate rahuldama psühholoogilise baasvajadusi õpilaste poolt , onju . see kõik ei ole niimoodi , et see on ainult teiepoolne töö , ei . see kogu see kollektiiv peab niimoodi töötama , see filosoofia peab olema selline , see koolikultuur peab olema selline , aga siis on lootust , et me jõuame ja et me liigume sellest instrumentaalsest matemaatikaõppest , onju , et sellelt liigume selle mõtestatud matemaatikaõppe poole . aga lähme täpsemalt selle äh, psühholoogilise baasvajaduste juurde . esimene ütleb seda , et äh, me peame rahuldama vajaduse autonoomia järele . laps peab tundma , et ta teeb ise valikuid . et , et ta ise suunab oma käitumist , et temaga arvestatakse ja austatakse teine on siis kompetentsuse järele vajadus . et laps peab tundma , et ta saab hakkama . et talle pakutakse just neid ülesandeid , mis on talle sobivad , et mitte selles mõttes , et nad on lihtsad , onju , te saate aru , kui laps ei pinguta , siis arengut ei toimu . et see , et kui tahad arendada , siis pead pingutama , lihtsalt see pingutus peab olema selline nagu Võgotski rääkis , onju , et see , et see lähima arengutsoon onju et see peab olema piisav , noh , niisugune , et niisuguse väikse pingutusega laps peab hakkama saama , et nagu kohe ei saa niimoodi , et kohe hakkab tegema , onju , aga väikse pingutusega peab hakkama saama . ja , et ja laps peab seda , noh , peab seda tundma , et , et kui ta pingutab , siis saab hakkama , onju , et ei tekiks sellist lootuseta tunnet temas . see tähendab loomulikult õppeprotsessi diferentseerimist ja suurt koormuse tööd loomulikult , aga , aga ka järgmine haridusstrateegia ju räägib väga täpselt meile , et oluline moment on personaalne lähenemine ja vaata , et igal õpilasel hakkab olema oma personaalne õppekava , onju . nii et võiks juba vaikselt hakata mõtlema , kuidas on seda üldse võimalik realiseerida . ja kolmas vajadus on seotus järele . et see , see on nagu siis tunne , et , et te olete siis no , et noh , et sa õpilane no peab tundma , et on teistega nagu tähenduslikult seotud , onju . et see on nagu tiimitöö et ta tunneb ennast selles meeskonnas ja klassiruumis ehk siis turvaliselt ja väärtustel . ja siin allpool on mul toodud siis välja ka , et iga baasvajaduse puhul , et mida peaks , võiks teha ja mida peaks kindlasti vältima . näiteks , näiteks esimese puhul kindlasti peaks vältima kontrollivat kõneviisi on ju . teise puhul peaks kindlasti vältima , peaks kindlasti vältima hinnangulist tagasisidet on ju või ei tohi anda õpilastele üle jõu käivaid ülesandeid ja sealhulgas näite ja , ja, ja kusjuures jättes need täiesti omapäi , onju . kolmanda baasvajaduse puhul äh, kindlasti peaks vältima kritiseerimist , hinnangute andmist ja , ja, ja sellist isiklike piiride rikkumist loomulikult või õpilaste võ, võrdlemist omavahel no, te , onju . et noh , et loomulikult peab õpilaste poole pöörduma siis nimepidi , peab neid tervitama miks mitte ka enne , kui tema jõuab sind teenitleda ja nii edasi . ja loomulikult peab mudeldama seda nii-öelda austust üksteise vastu . see on siis lühidalt nendest suhetest , aga ma ütlen ausalt teile , et kui need partnersuhted ei ole loodud , siis matemaatika õppimise protsess , no noh , selle , selle , selle potentsiaal on , on noh , pärsitakse väga kõvasti . jah , lähme edasi teine full-on järgmise komponent , pedagoogika komponent on siis need vastavad innovaatilised stsenaariumid ja uut tüüpi ülesanded . innovaatiliste stsenaariumide raames , ma ei hakka neid kõiki ette lugema , võib-olla , et ma tooks välja lihtsalt noh , et näiteks seesama ümberpööratud klassiruum on innovaatiline stsenaarium . ja , ja väga tihti ma olen kuulnud seda , et , et ümberpööratud klassiruum ei tööta et , et see ei ole efektiivne , et laste tulemused olid veel kehvemad , kehvemad ja kehvemad . aga see ongi see , et mis , millised partnersuhted tal on loodud . kuidas see innovaatiline stsenaarium läbi mõeldud , mis olid need ülesanded seal , mis oli see IKT roll seal ? et paberi järgi seesama ümberpööklassiruum , seda on suht lihtne teha . aga see , et ta sisuliselt välja tuleks , see on suur töö ja, ja , ja see alati ei ole lihtsalt töö , et sina siin planeerid midagi paberi peal , onju . see on eeltöö klassiruumis , nagu ütlesin teile , need partnersuhted . ja, ja , ja, ja, ja seda ei tohi allahinnata . aga ka need ülesanded , mida lapsed lahendavad , kas see on oluline , eriti matemaatikas ? meie ju tegelikult ju põhitöö on , meil ju on ülesande lahendamine , onju . ja , ja, ja nüüd ma näitengi teile seda mudelit millega peaks kindlasti iga matemaatikaõpetaja arvestama ? iga matemaatikaõpetaja arv peaks arvestama sellega , et tegelikult on kolm matemaatilist protsessi . ja , ja kaks nendest on sellised , mis on tegelikult seotud teatud reaalelulise kontekstiga . ja , ja see tähendab seda , et äh, siis põhimõtteliselt ainult üks kolmandik ülesannetest võiks olla puht matemaatilised . et ja kaks kolmandikku võiks olla siis mingisuguse kontekstiga . ma räägin nüüd lahti , Need matemaatilised protsessid teile . esimene , nagu saate aru , siin mingisugune isegi hierarhia olemas , loogika on olemas . esimene matemaatiline protsess ja formuleerimine , mida see tähendab , see tähendab seda , et teil on mingisugune reaaleluline probleem , situatsioon , olukord , nähtus ja te kirjeldate seda mingisuguse mudeli abil . ma ei tea , näiteks on seal mingi võrrand või võrrandisüsteem või mingisugune täisnurde kolmnurk , mis seda asja kirjeldab ehk siis mingi mudel matemaatiline see on esimene matemaatiline protsess . teine matemaatiline protsess on matemaatika , ütleme , protseduuride ja mõistete kasutamine selleks , et see matemaatiline mudel nagu siis nagu ära lahendada , kui lihtsalt öelda . noh , oletame , et teil oli esimene protsess , oli see , et teil oli mingisugune reaalne protsess või see olukord ja , ja te siis saite siis selle olukorra põhjal mingisuguse võrrandisüsteemi , see on mudel , onju . nüüd , kui teil on linea, mingisugune mudel olemas , saate seda lahendada . saate näiteks X on kaks , Y on seitse . nii , pärast seda , kui saati X on kaks , Y on seitse , sellega lõppes teine protsess , see lahendamise protsess , mis on roh rohelise taustaga seal . ja nüüd tuleb siis kolmas protsess . see on siis matemaatilise tulemuse või siis ma ei tea , lahenduskäigu tõlgendamine , nii et kolm protsessi peaks tegelikult vaatlema ja need ülesanded , mida te tunnis lahendate matemaatika tunnis , võiksidki olla siis erinevatele protsessidele vastavad . formuleerimine ehk siis mudeli ehitamine , lahendamine , mis on suht tüüpilised meie jaoks ülesanded , noh või tuttavad vähemalt on ju , et see ongi see , millega me kõige rohkem tegeleme tunnis . ja kolmas on see tõlgendamine . ehk see on siis nagu tulemuse interpreteerimine , näiteks X on kaks , Y on seitse . ah , aga mis see X ja Y on , on ju ? mis seal taga on ? nii , aga nüüd kõiki kolme matemaatilist protsessi võib vaadelda väga erineval tasemel veel , kognitiivsel tasemel , matemaatika teadmise tasemel . ja , ja , ja esimene tase on mul siin tabelis välja toodud , et see on siis nii-öelda teadmise tase , äratundmise tase . teine tase on siis nagu rakendamise tase ja kolmas arutlemise tase . ja siin on siis nagu need olemas ka need selgitused on ju , need te võite ise lugeda , on ju , ma ei pea teile sellest pikalt rääkima nagu saad aru , ma , eesti õpilased on väga head lahendamise protsessis , veidi kehvemad formuleerimise protsessis ja noh , üsnagi kehvad tõlgendamise protsessis . see on see , mis puudutab ülesandeid . nii see on teine komponent selle fulloni järgi . kolmas on digivahendid ja vastavad ressursid . Fullon räägib kolmanda komponendi kohta seda , et iga uus vahend peab tooma uue mõtteviisi . seega ka, ka need , seda ka need võimsad digivahendid . tegelikult ju tänapäeval on lastel tunduvalt suuremad võimalused matemaatikaga tegelema , siis kui minu ajal . minu ajal ei olnud Desmos , GeoGebrat , Wolfram Alphabet . minu ajal , kui tekkis , ma ei tea , viienda astme polünoomiga mingi võrrand , siis oligi kõik , ma ei olnud midagi võimalik tegema . mina , mina ei saanud omal ajal Gio Gebraga avastada mingeid huvitavaid seaduspärasusi . see , et pärast noh neid nagu siis kuidagi tõestada üldkujul . nii et tänapäeva lastel nende digivahendide näol on tunduvalt võimsamad võimalused . ja väga oluline on need digivahendid kasutada kuidagi uutmoodi , mitte lihtsalt , et sa kasutad Gio Gebralt selleks , et joosta ruutfunktsiooni graafikeid , vaadata kus on siis lõikepunktid . see ei ole see , milleks on need digivahendid võimalised või , või mida võiksid meie lapsed osata teha ? et siin on väga oluline vaadata , et meie laste kaasautonuse tase seoses nende ligivahenditega , et oleks kõrgemal kui praegu kui seal null tase tarbimine . no või okei okay, , väga tihti jõutakse ka teise tasemele , interaktsioon on ju , et tehakse mingisugune enesetestja , saadab , saadakse tagasisidet mingi testi pealt , testist , et kas on valesti või hästi läinud midagi on ju . aga väga tihti , ütlen ausalt teile matemaatika tunnis , kaasautorluse taseme poolest õpilased ei jõuagi kõrgemale kui null ja üks . aga põhimõtteliselt me peaksime jõudma tasemeni kuus . et lapsed peaksid olema võimelised nende vahendite abil looma midagi sellist , mida ei olnud enne võimalik luua . avastama seosed nii nagu ei olnud varem võimalik . ma veel kord rõhutan nende digivahendite puhul , et nagu Fullan räägib iga uus vahend peab tooma uue mõtteviisi . ja , ja ei ole mõtet võtta ja need õpikuülesanded lahendada lihtsalt neid digivahendeid kasutades . et noh , et umbes leiame nullkohad , see ei ole selle jaoks mõeldud . Need vahendid on tunduvalt võimsamad , nendel on tunduvalt suurem potentsiaal . ongi aeg nüüd liikuda juba kokkuvõtte poole , aega on mul päris vähe . ma tooksin välja ja lõpus väga olulise momendi . et me peaksime liikuma instrumentaalselt matemaatikaõppelt , mõttesõidu matemaatikaõppe poole . ja loomulikult matemaatikaõpetajad vajavad selles protsessis toetamist . ja , ja me oleme selle peale mõtelnud ka etesti kontseptsiooni väljatöötamisel . Tallinna Ülikooli töörühm ju on töötamas välja põhikooli matemaatika ehk siis kolmanda kooli astme matemaatika etesti ja , ja selle e-testi äh, loogika ja teoreetiline raamistik on tegelikult teie ees praegu slaidil . kõik , mis ma teile rääkisin , on põhimõtteliselt , on selle e-testi kontseptsiooni aluseks . ja , ja seesama äh, näiteks äh, mudel , mis ma näitasin teile , et on kolm matemaatilist protsessi , kolm ja neli on matemaatika tasemel , et äh, teadmise tasemel on ju , et see on selle mudeli aluseks ja need testiülesanded loomulikult erinevad ülesannetest , mis on võib-olla paberkandjal , on ju meil , ehk siis õpikutes või , või ma ei tea , põhikooli lõpueksamil on ju . sest nagu ka Fullan räägib , et need digivahendid , nad anna, annavad hoopis uue võimaluse matemaatikaga tegelema , sest et ei ole mõtet et luua e-testi , kui ta puhtalt kordab seda matemaatika , ma ei tea , kas lõpueksamit või , või siis neid töövihiku ülesandeid või , või siis õpikus olevad ülesanded , onju . et see E peab andma äh, mingi lisaväärtuse , onju . ja , ja nagu saite aru , siis ligivahendil on väga võimas potentsiaal matemaatikaga tegelemiseks . ja see kõik on meie e-testid olemas , aga see e-test , ma peaksin välja tooma , et see ei ole kontrolliv mehhanism , et me ei kontrolli õpilasi ja loomulikult me ei kontrolli ammu ka õpetajaid . see . E-test , mida meie , Tallinna Ülikooli töörühm välja töötab , see on pigem kujundava hindamise vahend ja, ja , ja selle raames me mõtleme pigem selle peale , et kuidas anda niimoodi tagasisidet õpilasele ja õpetajale , et , et ta teaks , kuidas edasi minna . et see tagasiside peab olema edasiviiv ja see tagasiside ei saa olla selline , et sinu e-testi tulemus on kolmkümmend seitse protsenti või seitsekümmend viis protsenti seal ei hakkagi olema sellist , me ei planeerigi anda mingisugust ühte numbrit , ütleme niimoodi , onju , ehk siis arvu , et täpsemat arvu . et meie eesmärk on , on mõelda sellele , kuidas toetada siis seda mõtestatud matemaatikaõpet . et meil on , meil on see eesmärk , et kuidas anda siis tagasisidet õpilasele , õpetajale , et see oleks edasiviiv , et õpilane ja õpetaja saaksid aru , et mis on tema tugevad küljed mis on nõrgad küljed , miks nad on võib-olla nõrgad küljed ? et , et see tagasiside peabki olema selline , et , et ei ole mingi keskmine väärtus , näiteks õpetaja saab teada , et siis õpilaste keskmine tulemus on seitsekümmend neli protsenti . no see , see , see ei ole väga informatiivne on ju . ja, ja , ja kahjuks kõige hullem on see , et sellise tagasiside põhjal on võimalik tekitada igasugust pinge riiulida , ridu on ju , et koolid ritta panna , et meie e-testi põhjal selline , selline tegu , selline asi ei ole võimalik lihtsalt et meie e-testi eesmärk on nagu toetada õppimise protsessi ja isegi kui see test on , ma ei tea , üheksa klassi lõpus , aga ikkagi , kui lapsed tulevad kümnendasse klassi , uude kooli , õpetaja teeb lahti näiteks Eisi , kui õpilane lubab loomulikult tema tulemusi vaadata ja õpetaja saab kohe esimene september teada , mis õpilastel tegemist on , et mis on need tugevad küljed , millised on nõrgad küljed , et , et mida peaks tähelepanu pöörama ja , ja , ja , ja , ja see , see ei ole jällegi , ma veel kord rõhutan , see tagasiside saab olema öö, sellele mudelile toetuv ja , ja , ja siis erinevate protsesside lõikes , erinevate tasemete lõikes , erinevate teemaplokkide lõikes , et esitatakse tagasiside , et see saab olema väga sisu , sisukas ja , ja eesmärk on arendada seda tagasisidet vägagi öö, sisukaks ja , ja , ja, ja, ja selleks , et, et , et, et oleks kohe selge , et kuidas edasi liikuda , onju ja plaan on loomulikult arendada EIS-i nii kaugele , et , et laps oleks , et lapsel oleks võimalus näha oma e-testi , oma vigu on ju , ja , ja , ja selgitusi juurde , et miks need vead on tehtud , on ju , ja millele peaks tähele pöörama , et need , need eesmärgid on meil päris , päris suured tegelikult . aga ma veel nüüd rõhutan , et selle e-testi , mida meie teeme , seal taga on seesama mudel , mida ma näitasin praegu teile on ju seesama kontseptsioon ja see on ikkagi sellise kujundava hindamise vahendina meil <laughs> , mitte kontrolliv on ju . ja , ja seal ei tule ühte numbrilist väärtust on ju tulemusena ja , ja loomulikult EIS-i ootab väga suured arendused . siin me töörühmaga panime kirja lausa kaheksa lehekülge augustikuus , mida peaks EIS-is ära tegema , et , et , et oleks võimalik meie ideed ellu viia . et siin EIS peaks ka väga võimsalt arenema ja EIS-i , EIS-is on praegu geodegevra olemas , planeerime , ma ei tea , desmose lisamist ja , ja, ja , ja muid asju loomulikult , et desmos , sorry , see EIS muutus targemaks , et saaks aru , et X pluss kaks ja kaks pluss X on sama . on ju ikkagi antud situatsioonis ja , ja , ja et null koma viis ja üks kahendik ja muud asjad on , et kõik , mis puudutab siis matemaatikat ja matemaatika , matemaatika avaldisi , ja, ja , ja võrrandeid , et see , et see ees oleks võimalikult tark , et saaks aru , aru algoritmidest , et , et , et õpilased oleks võimalus äh, testi tegemisel kasutada neid vahendeid , mida ta tahab . mitte nii , et tal on ette antud kolm lahtrit ja, ja rohkem sa ei saa kirjutada , ei , ei , et meie kontseptsioon on hoopis teistsugune , et kui sa tahad , lahendad geograafiaga , tahad lahendada desmosega , tahad lahendada algeberiliselt ja , ja veel hullem , et äh, me planeerime teha niimoodi , et ka kui tahad , lahendad kasvõi siia paberi peale , aga see kuidagi jõuab arvutisse . nii et meil on plaane väga palju suuri ja , ja , ja , ja see e-test peab olema selline , et oleks võimalikult äh, nii-öelda reaaleluga nagu siis kooskõlas , onju , et kui laps saab Desmos kasutada reaalelus , miks ta ei saa seal kasutada , onju . et äh, see on meie nagu eesmärk . noh , seega selle testiga on meil tööd veel päris palju , me kuidagi talle salustame ja toredad katsetused tulevad see sügis , kevad , järgmine sügis , nii et tööd on meil päris palju sellega . ja meil üleüldse on eesmärk teha ülesannete pank selline , et õpetaja saaks seda e-testi teha põhimõtteliselt suvalisel hetkel , näiteks üheksandasse alguses . et saada ülevaade kohe sellest , et mis olukord on õpilastega praegu , et kuidas siis nagu järgmised pool aastat planeerida . et selle e-testi eesmärk on selline . nii et ma tänan teid Vähemaa naist , et kahjuks jah , selle poole tunni jooksul ma püüdsin võib-olla väga palju asju ära mahutada . aga ma loodan , et teil oli huvitav ja ma soovin teile mõnusaid , huvitavaid matemaatikatunde , kus lapsed tegutsevad , tegelevad matemaatikaga ja teie toetate neid . ma tänan teid . kohtumisteni .